ស្ដីបងប្អូនឥឡូវលោកគ្រូបន្តលំហាត់យើងនៅវិញ្ញាសាសិល្បកាយទូទាំងប្រទេសនៅឆ្នាំ82លោកគ្រូដកដល់លេខ2រមាំងហ្នឹងប៉ុន្តែលំហាត់នេះគឺបងប្អូនបានធ្លាប់ជួបរួចហើយណាការលោកគ្រូធ្លាប់កែលំហាត់ណាក់ទី8កញ្ញាកន្សោមសនិទាននៅឆ្នាំណាក់ទី8នោះអូនធ្លាប់ជួបហើយលំហាត់ហ្នឹងចែលំហាត់មួយនេះគឺគេធ្លាប់ចេញប្រឡងតាំងពីឆ្នាំ1782ក្នុងវិញ្ញាសាទី1លោកដកស្រង់មកចាប់ដើមកញ្ញាទាំងអស់គ្នាអ
ອັນຕອດດັງຕອດດັງເລື່ອງນະທີ່ທໍາມະດາເຕດາສາຍລົມຫັດກະຊອມສັນຕຽນບົກພຽນະບົກພຽອັນຈັ່ງເກເຕົາຕາຍດໍາລົາພຽບາຍໃຫ້ນະບົກດໍາລົາພຽບາຍឲ្យພຽບາຍໂດຍຄືເດບຸກຄົນລວມລົມ ដើម្បីអីគេពេលដែលយើងរៀនឲ្យចឹងដើម្បីជួបលើក្រោយយើងចេះក៏យើងរៀនហើយប៉ុន្តែថ្ងៃក្រោយក៏នៅតែអត់ចេះដដែលណាអឺអូខេតោះចឹងសរសេរប្រធានដើមអូនដាក់កណនីឥឡូវលោកគ្រូបានស្រង់ប្រធានលំហាត់ឡើងវិញហើយណាលំហាត់បែបហ្នឹងគឺជាធម្មតាគេដាក់ចម្លើយត្រូវតែប្រធានស្រង់ប្រធានកណនីហ្នឹងមកវិញណាហើយពេលដែលស្រង់ប្រធានហ្នឹងអូនត្រូវតែពិនិត្យមើលហើយលើយើងស្រង់ទៅវាមានខុសមានខ្វះលើសលុះអីត្រង់ណាអីអូនពិនិត្យមើល
ើងពិនិត្យមើលទៅវាអាចមានសម្ដែងគ្នាអាចដូចគ្នាខ្លះខ្លះអញ្ចឹងយើងតម្រូវវាយើងសេរីវាឲ្យដូចគ្នាខ្លះហ្នឹងទៅណាដូចគ្នាមិនណាលោកគ្រូចង់និយាយថាអូនមើលនេះអូនមើលឃើញហើយឃើញ A + B អូនពិនិត្យមើលនេះឃើញពិនិត្យមើល A + B អូនមើលដៃលោកគ្រូ A + B ហើយចុះអានេះនេះនេះនៅក្នុងនៅក្រោមវិភាគក្រោម B ឃើញ B + A អូនមើលមើល B + A លោកគ្រូសួរមួយម៉ាត់អូនឆ្លើយលោកគ្រូសួរថា A + B ហើយនឹង B + A ដូចគ្នាអូនដូចគ្នាអត់ដូចគ្នាអត់ A + B ហើយ B ដូច B + A ដូចគ្នាអត់អត់ដូចគ្នាទេណាមិនដូចគ្នាទេផ្ទុយគ្នាអា2នឹងផ្ទុយគ្នាA + B ហើយនឹង B + A មិនដូចគ្នាទេវាផ្ទុយគ្នាប៉ុន្តែគេអាចធ្វើឲ្យវាដូចគ្នាបានដោយងាយណាឥឡូវលោកគ្រូឧទាហរណ៍ជាលេខឧទាហរណ៍ជាលេខជាក់ស្ដែងឧទាហរណ៍ថា3.5 3.5តែលោកគ្រូចង់សរសេរ5.3ប៉ុន្តែយើងលោកគ្រូត្រូវតែរក្សាតម្លៃនឹងឲ្យនៅតែតម្លៃវាដូចគ្នាតម្លៃលោកគ្រូសរសេរ5.3ប៉ុន្តែឲ្យតម្លៃអា5.3ហ្នឹងគណនាចម្លើយឲ្យឃើញលទ្ធផលដូច3.5 3.5លទ្ធផលវាឃើញមែនអូន3.5ឃើញមែនឃើញ12មែនទេ12អញ្ចឹងចុះអា5.3លទ្ធផលវាឃើញ2អញ្ចឹងយើងធ្វើម៉េចធ្វើម៉េចដើម្បីឲ្យបានចម្លើយឲ្យចម្លើយដូចលើដែរចម្លើយឲ្យឃើញ12ដែរយើងដាក់សញ្ញាដកនៅមុខកាលណាខាងនេះយើងដាក់សញ្ញាដកខាងមុខខាងនេះគឺយើងដាក់សញ្ញាដកនៅពីមុខដែរដាក់ចឹងអូនចាំអូនចាំកន្លែងហ្នឹងអញ្ចឹងអូនគិតឡើងវិញដូចគ្នាយីមើលអឺ3.5ហើយ12អានេះមកក្នុងវងកញ្ចក់ក្នុងវងកញ្ចក់អូនដកមកឃើញបានឃើញ2មែនទេ2មានសញ្ញាដកនៅមុខចឹងដក2ហើយអញ្ចឹងលោកគ្រូក៏ណាគ្រាន់តែប្រាប់បងថាដើម្បីទៅសេត្រឡប់ណាវិធីត្រឡប់សញ្ញាវិធីដកត្រឡប់ដើម្បីត្រឡប់អូនគ្រាន់តែដាក់សញ្ញាដកនៅពីមុខណាជាការស្រាច់ដាក់សញ្ញាដកកតាយ៉ាងដាក់សញ្ញាដកវងកញ្ចក់អញ្ចឹងជាការស្រាច់អញ្ចឹងស្អីក៏ដោយស្អីក៏ដោយអឺ10.7ចុះ10.7លោកគ្រូអាចសរសេរលោកគ្រូអាចសរសេរ7.10បានដែរប៉ុន្តែលោកគ្រូត្រូវតែដាក់សញ្ញាដកនៅពីមុខដើម្បីឲ្យលទ្ធផលចេញមកអានេះឃើញមែនអានេះឃើញ3អញ្ចឹងលទ្ធផលអានេះក៏ជាលេខ3ដែរណាអានេះឃើញមែនអានៅក្នុងវងកញ្ចក់ឃើញដក3ដក3មានសញ្ញាដកនៅពីមុខទៀតដក3មានសញ្ញាដកនៅពីមុខដក3វាទៀតអញ្ចឹងវាទៅជាអញ្ចឹងវាទៅជាបូក3ហើយអញ្ចឹងបូក3ហើយអូនអញ្ចឹងលោកគ្រូសរុបមកវិញដើម្បីត្រឡប់វាដើម្បីត្រឡប់វាគ្រាន់តែដាក់សញ្ញាដកនៅពីមុខជាការស្រេចអញ្ចឹងណាអញ្ចឹងលោកគ្រូត្រឡប់អានេះចង់ឲ្យបានឲ្យចង់ឲ្យបាន A + B ដែរអញ្ចឹងលោកដាក់ចេះមើលលោកគ្រូណាអត់ស្ពិនភ្នែកទេអានេះលោកគ្រូទៅសេដដែរអាដដែលលោកសេយ៉ាងតូចតូចតិចព្រោះខ្លាចសេទៅមុខអត់អស់ A + B អានេះអត់ធ្វើអីវាទេ A + C អានេះវិញអានេះវិញលោកគ្រូត្រឡប់អូនមើលអីហ្នឹងមើលអីហ្នឹងតិចលោកគ្រូអត់ទាន់សេសញ្ញាអីនេះព្រោះវាមានភាពប្រែប្រួលសញ្ញាអីនេះវាមានភាពប្រែប្រួលចឹងកន្លែងនេះអូនលោកគ្រូអាវិធីគុណ
vì thi côn miền lệ nạ tập lọp miền đấy chẳng lưu ai có xe do áp phi cái ta này cái ta này lưu do cái ta này đã mục nè cái ta này cái ta b đỏ a này lưu đã mục chơi hết á hay là anh ấy b đỏ c vậy b đỏ c đây là lưu chấp đam tập lọp miền đấy tập lọp rồi đấy tập lọp cô đau lưu chọn bàn này cái chọn bàn a đỏ b ổn chọn bàn a đỏ b chẳng lưu tập lọp tập lọp giờ tập đã a mục vĩnh a đỏ b ở đôi anh ấy chẳng làm bay tập lọp chẳng cái còn tại ấy đã thì nhà đọt nơi bị mốc nó từ lọp bay bay đọt pram cho từ lọp thập pram đọt bấy chẳng đã thì nhà đọt nơi bị mốc đầm bay rẽ xa đầm lại với nợ đội đàn chẳng giờ lắm chẳng được đã thì nhà đọt nơi mốc thì nhà đọt được cù rung gần lơ tới cà na và phía ốn pi chạy ở đọt bay cho nó từ nhà đọt cái ai rung bằng lơ chạy bà chẳng thế cho nên rung từ nhà đọt mọi vậy nhé từ nhà bạn đi cảm muốn biết nhà bốc bốc qua đi đọt bốc chạy đọt với chạy đọt nữa chẳng anh ấy bảy đốt nhiệt đai mà khăn này là của toàn xe từ nhà đài xe đỏ a xe đỏ a là khu tập lọp ở từ chị a đỏ c tập lọp ở từ chị a đỏ c xe đỏ a hai tay ban là khu chạm bài tập lọp đây sai là khu mơ khởi niệm miền a đỏ c ạ a đỏ c chẳng là khu tập lọp với miền từ nhà đỏ mùi miền đấy miền từ nhà đỏ p khăn đi c đỏ b là khu tập lọp ở từ chị b đỏ c xua thả trong mấy ban là khu chạm bài tập lọp chẳng có lưu mơ khả niệm mơ cái ta khả niệm việc bê đọ xây bê đọ xây chẳng lưu tập lọc ở nắng đọc bây bán đôi khi đài ở bán bê đọ xây đài nhưng chẳng tập lọc tới miền sẽ nhạc đọ đi mùi tiết ạ sẽ nhạc đọ đi việc côn cái ta nó côn á côn cho viên miền sẽ nhạc đọ đi mùi tiết ạ chẳng đọc bê miền sẽ nhạc đọ mùi tiết lưu hùng dây ở toàn xây ní sẽ nhạc bê đọ xây đọc miền sẽ nhạc đọ côn đọ ní anh ấy có đọ ní nhìn mơ mơ ở nhà này đọ côn đọ ní đọ hay đọ nó mới trình bộ cái chân sở nhà nó ọt miền sở nhà sẽ chân á anh ấy bộ cái đài ôn toàn này nắng á toàn này nắng á chân tập lọp của ấy anh ấy chân bà sân nhà ôn xua thả chân là khu tập lọp anh ấy mấy miền sở nhà đọ rồi lần lơ chạy bán nói xa anh ấy vì miền tại mày cả ta vì miền sở nhà đọ tại mùi sở nhà đọ tại mùi việc anh ấy đọ bộ chạy đọ với trình đọ đọ về anh ấy miền sở nhà đọ đọ pi anh ấy đọ phong anh ấy đọ phong chân đọ côn đọ anh ấy mới trình bộ cái này nắng ôn toàn này nắng á nó trình bộ à chân bạch xe đây chẳng là cả là nick kia anh khẩn mộc khẩn màu như mình ở việt om rồi chẳng b đó c ok nick c ôn vô đấy vô thầm đắng mà bắt toát nắng là được cú xua sẵn bắt toát tim mũi đấy anh ấy bắt thiên làm hát anh ấy chìm hiên tim mũi chìm hiên được cú đau được bốn cơ đoàn tay tập lọp vị thị đỏ nấy tập lọp a đỏ b tôi chỉ b đỏ a lọp tôi chỉ a đỏ b c đỏ a tập lọp tôi chỉ a đỏ c hay nấy mày đá ôn vô lại năng ngắn bà thay dối dân tâm mục tiết này chỗ đo đầm rau phía bài nha chỗ đo lại nha chỗ đo đầm rau phía bài ôn mơ này a đọ bề ní miên a đọ bề tay khẳng này ọt miền này đôi khi nha đài dân bình đất mơ chăng nế bình đất mơ chăng đầm bay đầm rau phía bài là ôn kết đây là gù phía đầm rau phía bài đầm bay ở bàn phía bài ruộng ôn mơ này chặt tục thả này chia rồi bỏ dân cái ta tìm mùi cái ta tìm mùi này đông tìm mùi này tua tìm mùi này miên phía bài phía cái ta hơi sầm lăng từ mơ phía bài là tây tiệt phía bài là bọc tua xèn xèn tua tì pí tua tì bài mơ tua tì pí hàng tua tì muối nè tua tì muối miền pí cả ta phía bài như miền pí cả ta miền a đỏ b miền a đỏ c dương cả lấy mơ tập hàng này như miền b đỏ c nhưng chân tua tì muối miền b đỏ c ấy tua tì muối miền b đỏ c miền tại a đỏ b hay miền tại a đỏ c thì chất ăn miên này ăn miên là cái ta này ăn miên là mũi này nè khoa anh đang gạt ra cái sau ông này kia là khoa à chấn đầm bay đầm rau phía bãi kia trâu tại côn cái ta đang trồ nè rồi có lồng hạt nắng kia trâu tại tàu pp sẽ âm vía và tại bậc cao nào tàu pp sẽ âm vì du việc hạt p chấn ôn mơ tam được không ôn mơ tam được không lươn ôn mơ vậy anh ấy miên pi cái ta miên a đọ b miên a đọ c chấn ôn sầm lăng mơ a đọ b ní miên ní miên a đọ b khang dướng miền a đọ b khang ní kê miền bàn tay dướng miền a đọ b miền a đọ c bàn tay ọt miền b đọ c ạ nhưng chắc cả na ọt miền dướng thở côn bật thay dướng cái lấy cho mơ khang kê cái lấy mơ khang kê dướng à vây đại dướng ọt miền à vây đại tua ti mui ni ọt miền nhưng chắc dướng mơ từ tua xây miền dướng trâu tại côn bật thay ở miền nhưng chắc cất chắc cất đây là hú chắc mình lườn chắc là hú côn bật thay mấy kế chắc a đọ b bỏ việt sáp a đọ c bỏ việt sáp chẳng côn bật thay mấy kế ổn được hú côn bật thay mấy kế côn bật thay b đọ c chẳng côn bật thay b đọ c chẳng ca na phía bài côn bật thay ấy phía vô cái côn bật thay nặng đại chẳng a côn bật thay b đọ c
Này, chỗ đó tua tỷ pì. Tua tỷ pì. Tua tỷ pì ôn mơ tiệt. Tua tỷ pì phía bài nghĩa, lấy xe phía bài nghĩa. Xe phía bài nghĩa A đọ B, là hù xe hàng tôi tôi ấy. Phía bài nghĩa B đọ C. Chẳng ôn cái lệnh mơ, bảo viết tua tỷ pì dân cái lệnh mơ khen khang. Dạ, khen khang. Lệnh mơ khang, khang truyền khang sẽ làm. Ôn mơ mơ ta miền là vấy, đại play thắc luôn ai nhặt miền. Chẳng mơ mơ A, luôn ai miền A đọ B, miền B đọ C. Dạ mơ khang đây, miền A đọ C. Chẳng dương ạc miền miền đó, dương ạc miền dương cùn một thầm. Ôn mơ khang này kê của miền đọ C, khang này kê miền A đọ C, khang này miền A đọ C. Lực lên tại ai mới ạc miền A đọ C, chẳng dương cùn một thầm A đọ C. Cùn nó đã bây giờ miền kế. Phía bài anh cùn xây, phía dốc cái thở cùn chẳng đại, bao mình cùn khó. Nó chạm xong đây là gồm mát, bao phía dốc mình cùn cứ khỏi. Chẳng trâu tại cùn, ná, cùn đâm bây ra xa đầm lái với nơi đại, phù hạ bì nâng cà cùn như dù rùi xa đầm lái đại. Chẳng bảo sao thì dương phía dốc ạch cún với khóng với lơ. Chẳng đi xa nhà bộ cái đấy. Chẳng tiết à. Ôn kết chẳng tiết à. Xe phía bài như tiết à. Xe phía bài như bóng phía sân. Xe đỏ á. Mớ là vụ xe à. Này hát bị chọc như tiết nè. Xe đỏ á này hờ. B đỏ xế. Chẳng cái lệch mơ khen khang mớ. Luôn ai miền A đỏ xế. Miền B đỏ xế. Chập lệch cái lệch mơ khang này kia miền A đỏ B. Khang này có miền A đỏ B. Ất tại ai mũi. Ất tại ai miền A đỏ B. Chẳng dân cún vào thay em A đỏ B. Mạch đại ổn. Rồi biết thơ làm hạt năng tầm rau phía bánh cái thơ chẳng ổn á. Phía bánh cũng sẽ phía dốc cũng phần năng đại. Chẳng phía bánh đôi kia ta. Bây cái ta đôi kia. A đọc B cũng A đọc C cũng B đọc C. Kháng này có chẳng A đọc B cũng B đọc C cũng A đọc C. Kháng này có chẳng này. Cũng còn là tha K đọc C vì mình lạc nạ tà lọc khó khó nè. Mà mùi ni môn ni khói vậy chẳng á nà. Bần tay vì thi cũng vì mình lạc nạ tà lọc vì ạc bánh hà thi. Nó ủ thọ tha P cũng bay cũng buôn là vũ trọng sẽ buôn. Cùng bay cùng bay có đôi tạc nia lũ chong là xe bay cùng buôn cùng bay có đôi tạc nia nơi tại là tập hò đôi tạc nia đi vì thi cùng mình lẹn nè trò lọp ok chẳng phía bay đôi nia dừng xe chỉ phía bay rùm ổn xe phía bay rùm cụ bà phía rùm chẳng mó chẳng xe rùm xe ta bay cái ta xe bay cái ta mó mà ta xe ta làm đó cho xe nè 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 làm đó à A đọ B cái ta A đọ C, cái ta B đọ C, nên. Còn tại phía dốc là gũ chập đám cun bà lìa. Cảm ơn cụ bà phía chẳng, sẽ nhạc đọ về rừng lần lớn, sẽ nhạc bộ rừng lớn, mình đi thà là bà phía là gũ tọp chọc nè, bà phía tọp chọc nè. Tại phía bài nếu là gũ xê ta, mà cái ta xê ta mà đông mì xê ta, đông phù viết đôi kia, đôi kia này, vì mình khả năng đôi kia chẳng kia xê ta mà đông. Ok, ơn chờ nắng á, chẳng cun bà lìa. Cũng lấy bàn A, B, đó A, C. Thấy ớt. Anh biết sử dụng đó này mốc á, ôn dạy ta cũng cũng nít chỗ ớt kết sử dụng đó này khó ạ. Ôn mơ sử dụng đó này phong mẹ, anh ấy ăn thật đó B á ná. Đó ăn đó B á. Chẳng đó B cũng A bàn đó B A, đó A, B. Đó B A, đó A, B. Đó B cũng C bàn bột, bột B, C. Bột. Nhi, nít nít C á, nít sử dụng bột với bột C cũng A bàn bột. A C bột C A ba này A C C A C này này đỏ đỏ cái đỏ C B rồi gọi đỏ B C C ắt ắt làm bật C khẩn này tích với chạm cái đá ắt nhé chẳng hả chập đam xì xong phía dốc rồi C phía bài dần đủ C phía bài nha A đỏ B cái ta A đỏ C mày đã ôn mơ mà chụp hiền nó ôn chôn đấy mơ tăng bị đau mỏ chôn đó lấy chỗ đau chụp hiền này chập đam xì xong á lấy được hú xua tha lại côn bể vô lọt côn bể này vô lọt a côn b này bàn a b này a côn c bàn a c này bàn tay miền nhà đỏ côn nước nhà tam nước nước nhà đỏ chứ côn máu chứ côn máu này bàn chứ chứ nè mày nè nghe lấy chập đam si song mơ nà đôi khi này như ai tụt tọt ôn mơ a b anh ấy miền nhà bố á a b miền nhà bố bố a b này đỏ a b mày đại ôn kết thả mày kết thả ở hả ở nó sôn á ở nó sôn nên miền này thà bà pi đọ pi số này chẳng a b cứ số này thấy nhé đọ a c chỉ mùi được bột a c đọ a c có số này nè đọ pi bột pi số này mày nói đây cái đó ơi ta đôi khi nếu miền sài nhà tôi khi nếu tụt toát đã khinh số này lấy đôi khi nếu miền sài nhà tôi khi nếu tụt toát khinh số này cái này b c chỉ mùi được đọ b c ở đây chẳng số chẳng cái lại nó số này chẳng sâu nhé chẳng sâu chạy nhưng mua chùm nuốn anh ấy mua chùm nuốn đi thế sao tên mua chùm nuốn ạ a đọ bế a đọ bế không số này bê đọ a đọ xe không số của ấy kia bị chạy tha chùm nuốn chẳng bay nó chùm nuốn khó khó nè
chúng luôn khó khăn nhé là gu trong phải thà hạt ấy bàn mua là hạt lồng hạt nên cái chạm bạch bạp thà a b c nên chỉ chúng luôn khó khăn nhé bà sơn chỉ chúng luôn đôi khăn nhé bà sơn thì chúng luôn đôi khăn nhé pi nâng thưa phò đỏ tới viêm mình sâu mày nè bà sơn chỉ a hay b nên chỉ chúng luôn đôi khăn nhé là gu như vậy bà sơn việc đôi khăn nhé viêm mình khơi sâu sâu côn tiền mán viêm sâu này sâu đọc p chấm lại này à phía do cả sâu phía bay cả sâu chân chấm lại viêm viêm mình men smart sâu này chấm lại viêm cứ trả rộp chấm lại viêm mình ai kẹn nhẹ bàn này chân chấm lại viêm mình ai kẹn nhẹ bàn miền tây chấm lại viêm sâu lơ sâu nè phổ phía đại miền riêng sâu lơ sâu bài nắng cứ miền tây thà cẩm nọt mình bàn cẩm nọt mình bàn thì chấm lại trả rộp sâu chạy sâu ôn vô sâu chạy sâu mới chấm lại viêm trả rộp ok chân đọc p anh ấy kêu chạy chân kêu chạy a hay là b khóc nhẹ miền tây thà dương phơi phọt đỏ tới ấp sâu thì a đỏ b khơi chỉ lấy chạy ấp khơi sâu thì nè pi phụ chủng luôn khóc nía thường phật đỏ ta không bị ắt sâu này anh ấy khóc nía thường phật đỏ ắt sâu anh ấy thường phật đỏ ắt sâu côn trâu nía chủng luôn ắt sâu côn trâu nía vừa bị ắt sâu chân sâu chạy đang chủng luôn bất mình sâu cứ smart sâu chân cái này nó smart sâu sâu chân đôi chân này đôi chân này đôi chân này cần sâu ai đây dân kẹn nía đôi chân này ai smart sâu nè chấm lời gì ok chào bác ơn làm hạt nước mạnh đại ơn một smile nhé, một smile đây là bao phía bài nhé, chẳng ôn chi diêm mưa hay phơi tam là cũng hay lồng hạt ní có bàn chia là cũng lọp cài cả bưng riêng mê riêng được nặng nặng tìm bài nhé, ok, chẳng là cũng không tập ôn nhiều ai thợ bàn đấy chụp nền video cho chụp post nàng lo tập phiền lo đó này.